Kia ora. Ngā taputapu. He waituhi. Mēnā kāore ō waituhi, whakamahia he paita. He rango. Mēnā kāore ō rango, whakamahia he paraihe, he hautai rānei. He rākau ahipraka, he perehi, he pepa, he puka terewhōno me ētahi hanga nō te taiao. Tuatahi, whakaritea te waituhi me te hanga. Penua he waituhi ki te papa kirihou mātotoru. He papa kirihou mātotoru kei runga i taku tēpu. Apua katoatia te rango ki te waituhi. Kia pēnei te pīrorirori, kia piri te waituhi ki ngā wāhanga katoa o te rango. Whakatakotohia te hanga ki runga i tētahi pepa terewhōno, he niupepa rānei. Horahia katoatia te waituhi ki te hanga. Panonihia te pepa o raro. Whakatakotohia he pepa mā ki runga i te hanga. Pīrorihia te rangoroa kia pai ai te piri o te waituhi ki te pepa. Āta wetekina atu. Kei whea mai? Tuarua. Horahia katoatia te waituhi ki te hanga tuarua. Panonihia te pepa o raro. Whakatakotohia te pepa mā ki runga i te hanga. Tikina te perehi. Huakina atu. Whakatakotohia ngā pepa ki roto i te perehi. He paraikete perehi ki runga, ka pēhi ai. Huakina te perehi. Tangohia ngā paraikete perehi. Āta wetekina atu. Ko te mahi whakamutunga, he tāmoko.